Laithangnai sal kisa swkang Bishalgor Center Jailo Kotoksorwi Dilip Debbarmani nukhungo thangoi Malaikha MLA Ranjit Debbarma. Ashala Bishalgor Central Jailo Kotoksorwi Dilip Debbarmani NogoThangkha bini nongni borarok bai malai Kok MLA Ranjit Debbarma abahaikino Ashala nongni borarok bai Kok Salaimani Yagolo Saimankha amsani neta mantri Khorang phano borokni NogoThangkha malai giya khunoi abahaikino belaikino kha khamjakmani Kok MLA Ranjit Debbarma kha khamani kok je जों tini jelkhanao thwijanai Dilip Debbarmani nukhungo जों phaisok paikya जों portikao je manmani report tui nayui bin nukhungni bagai ang je koktun rok simani tini phai khana paika juda mo CPM ni somoyo Dilip Debbarma bin asol mungkha Bishirai Debbarma tongmani hekakai tini oro phai khana paika bin bukrani khuktui hekakai oro phai nai phaimani porewo जों saimangkha bono kaisa rajnotik karone apro CPM ni jorao bo Dilip Debbarma kha TUGS khlayo hekai bono case rikha buri rep khayo hinai asole bo khaimani kre bo TUGS khlayo CPM khlaya heka aboni bagai Dilip Debbarma bilaiki bigira pin nukhungni borok nainadi bilaiki bigira wo tongjao bo case thni malia ukili rongno rangri malia jaratei kota hajira rimalia aboni bagai bini sajangai thangka সম্ভবত bo jelo tongfro payroll ni bagai jelo tangkha payroll ni bagai 2 বছর waisa khaye nogo phainani chance mano কিন্তু Dilip Debbarma 10 বছর alongo tongmani bisingo bo phaimalia bini bukha bilaikeno mokjak bini busarangno naina musungo bhikchangno naina musungo jelo tongkate bini bukha bilai khai bo kosto wong tongmani botabuk question nungkha jeta jail jeta jaga bo thimani office ni je room bo je daitto palan khai koidirok aro bahai kai bo team ka Kotoksorwi सबसे बড় कखायाबो के aboni bagino ang o doptor ni jail ni mantri no santana chakmani chithi sika Tripura ni Human Rights Commission ni thani bang chithi rika chithi riui akoi abono justice sanka ebong tai compensation rinani सबसे बড় कक के kai bono thima loglogino bini nukhungno compensation riui mano data rekaita obongkha inko nini victim compensation fund ni jelo kaisa fund tongo hekakai aro kwbangma rang tongo lakh rang tongo a fund hoite bini nukhungno rimano boroka jodi sarkar decision na kakai abo rimano abo শুধু Dilip Debbarma simia jail khana je kono thika kakai bona a fund hoite rang subasu rijago kintu जों फाइनु फाइका Dilip Debbarma ni nukhungo 300 point sarkari taraf theke kono kaisa phana subasu rijaga go jaiga emon ki o amsaini bisini chairman point of fire ni tini bong nukhungni bororok oro okamini bororok saka leke khanang mani kok ang koinai oroni jara chini leader soktongai borok phainai pitun bilake bialo tongo bini busai Dilip Debbarma nok tanglang mani tabuk tui khlai tongkha janala rok kore bo Dilip Debbarma bihik bu phani nogo phai tong phai jao bilake kesep kai tonglai jao bini bujon sanglaikha jeng jorati sopai malia hekai jeng Dilip Debbarma bagai justice sanai ang niji bo jailo thangga aroni subarnen ba kok sanai babodike thika gokha aintui jeng tamo khaiman abo jeng chai tongnai Dilip Debbarma thimani bisayo Tripura ni Bidhan Sabha o angti sanai norong nugana ani jodi question jodi allow khang kai ang abono ti sanai ke suturang ang jotono no koinai omti haibi alo tongnai chini bigra nukhungno victim family no joto borok no phai kisa suba phaidi Hezamarani Shimi Onimesnikok Thum Chini Khorang